Juntar coelhos e girafa. Juntar kiri. Eu não kiri. Na girafa. Girafa. Raton. No, that's a mouse. É um raton. No, that's a mouse. É um raton. No, that's a mouse. Esse é um topo. No, that's a mouse. Esse é um topo. That's a mouse. Esse é um kiri. Tigers. It's um kitty. Not the tiger. ¿Qué es esto? That's an answer. Oh. ¿Y esto? That's an answer. It's un kitty. The tiger ears. ¿Y este qué es? Esto. Minions. Es una miniatura. Esta es una tortuga. ¿Es una tortuga? ¿Aston? No. No, ¿qué es esto? Jeez. Papi te quiere mucho, ¿ok? Aston, I love you. Okay. All right.